rekust allir öldrunarheimili Hlíð á Akureyri eða elliheimili Akureyrar eins og það hét þegar það var stofnað árið 1962. Síðan þá hefur heimili vaxið og dafnað og íbúum þess fjölgað úr 7 í 136. Óhætt að fullyrða að á ýmsum sviðum heimilið fararbroddi á landsvísu og þó víðar væri leitað hvað var það þjónustu við aldraða. Hlíð ekki síst þekkt fyrir áherslu sínar á heimilisbrag, plöntur og dýr og fjölbreytta þjónustu. En þó flestir þekki Hlíð og fjölmargir hafi heimsóttan stað, þá eru fáir sem þekkja til útihúsa heimilisins fyrir utan hænsnahöllina. Sunnan við Hlíð standa tvö láreist og látlaus hús, í daglegu tali kölluð raðhúsin. Í þeim búa samtals 15 manns, þar af tvenn hjón, svo vita sé. Í búa raðhúsana 8 konur og 7 karlmenn eru jafn ólíkir og þeir eru margir, en setja allir sinn svip á daglegt líf Hlíðar og sjást iðulega á gangi til og frá raðhúsunum. Og eitt víst, að öll eiga þau það sameiginlegt að vera harðgert og hörku duglegt fólk sem lætur veðurfar sem vindum eiru þjóta. Í sól og hita, kulda og roki, hríðar bil og hraklanda, halda þau af stað til að afla sér matar alltaf 4 sinnum á dag. Og alltaf komast þau á leiðarenda, jafnvel í ófærð og illviðrum, enda við öllu búin. Það eru þó ekki alveg allir sem þurfa að ganga leiðina löngu, sumir hafa einkabílstjóra eins og sönnum drottningum sæmir. Það ekki undrað inntöku skilyrði fyrir búsetu í raðhúsunum séu ströng. Hér í íþróttasal Hlíðar verið að leggja þolpróf fyrir íbúana til að sjá hvort þeir standist þær kröfur sem til þeir eru gerðar. Lítum á það. En auðvitað hefur það sína kosti að búa svolítið út af fyrir sig eins og fólki í raðhúsunum og víst hefur það sér baðherbergi og sólpall og lítið eftirlit haft með þessu fólki og ómögulegt að vita hvenær það kemur heima barnum og hvort það komi einsamalt eður ei. En það galli og gjöfnjarðar og hann mun bara vera umtalsverður. Húsin eru komin til ára sinna og í niðurskurði undanfarinna ára og harðindum er svo komið að jafnvel hið harðduglega raðhúsfólk farið að kvarta. Ekki yfir umstanginu við að komast í matsalinn, heldur yfir kulda og trekki í híbýlunum sjálfum. Frest hefur að fólk sofi í alklæðnaði til að halda á sér hita og haldi jafnvel í önnur hús. Það alltaf eins veðrið hérna inni eins og það úti. Og eins og sér nú og núna ég svona til fótana til dæmis. Ég vildi nú kannski heldur vera í penni sko. En svona þetta nú. Það frýsi í kopnum mínum á hverju nóttu undir rúminu. Ég á ekki til orð. Það alveg skelfilegt. Og ég undir æðatún sæng og þó mér svo kalt á mótnana að ég get ekki hreft meil í rúminu fyrir en kisa mín hún búin að naga, hún nagar á mér allar tætnar. Og það kemur hún náttúrulega svolítið hiti í tætnar við það. Aðeins blæðin og stundum úr þeim ef hún hérna nagur á fast. Já, hérna, það hljóta nú samt að vera kostir við að búa hérna. Það margir kostir. Það satt. Það mjög gott að búa hérna. Svo bara þarf ég að nutta svona og nutta. Viljum vest að geta ekki prjónað neitt að ráði, þetta svo dæmalust. Ég kannski gæti nú fengið mýkri vekkinga, ég veit að þá ekki. Þá voru þeir bara kaldari, þessir ósku hlýr og góðir. Reglulega. Vitað að málið komið til æðstu stjórnar heimilisins og jafnvel bæjaráðs og gott ef landlæknir hefur ekki haft spurnir af því. Mat á ástandi húsana mun hafa legið fyrir nokkurt skeið og mun það ekki vera til neinnar prýði. Búið að tjasla í húsin öllu því sem til og telja umsjónarmenn fastegna bæjarins, það var alltaf forsvaranlegt að verja meiru fé í úrbætur á jafn ónýtum húsakosti. Já, nú eru góð ráð dýr, eða hvað,
Nei, því svo ótrúlega vill til að fundist hefur lausn á málinu og það á hlíðarlóðinni. Glænýtt og upphitað og vel einangrað hús með sólarhrings aðgengi að fæðu. Sann köllu höll. Það mun hafa verið síðasta verkframkvæmdastjórans góða hennar breytt bílvelt að koma þessu í kring og ljóst er að þungu fargi létt af öllum sem að málinu koma.